Trigo puno. चलो ठीक To aprang si media court tum hana kiru pilo nilidum kachu fating pananglitum kewang pot. Si pinungwi nilidum pipot si tong skot pen lada nanglitum hana chu panang kokma. Kalau te lahen lo non malong na NGO EPSLC etum kalili kalang lang la ake hai jai ka thursar ake hai jai ka thor ke japon EPSLC afan irrigation ke wan mate jai ka thor sir nilitum president of wan kalili kalang lang irrigation ke wan aputhaksi nilitum karbyang longara ta thengno hi the theni ke thanun ji ning hang asi lahlo je non patumi la pen pini sitame nilitum theklong lo ba katu ko be tum da theklong lo jela NGO APSLC atuma bang la horizon AK village agostin kram sarong dampen haladak pen an che bhong dam lo che tengkheng dam la puson si theklong lo la pen ke pini bang ke halabang so arizal bang ke aki hai jaiga thar phansi karbok da alang litum si haladak dam pen churi dam lo alang litum si haladak dam pen haladak ko pine chingki dam lo pine che tonte pen alang litum haladak si pupu che tengkheng lo bon stami non apithu bangke nilitum APSLC amai fujai ka thar sar fansi kalili kalang irrigation wana lasi labangso alam labangso irrigation kipia puthak nilitum ake hai kongrong pi lapen kala APSLC NGO atum do anafa nilitum condemn lo lapen ningduk cepaklang lo athema karbyang lo ngara tatum chini pe me je ake hai je ka thar sar ko puson si haladak agostin kramsa ka encroach ta hadak alangli kachirai tang along le long le ki thida men ka chujoram thekpo lapen ke koson si je ka thar sar le forest land along dam ben haladak koson si muni da pan pek dam thekpo athema non kechari bom BJP sarkar tumsi mondol lat mondor ARO pen chenglok la pen ke council on land and revenue under BJP atumlo hala tumsi la ARO tumphan la pen hala tumsi mondol atum an fansi tame hala tumsi kam ka chu toilo la sip hala dak je ka thar sarle long le putta ka bonai dam pen ki pidam galige aki hai je ka thar sarle hala dak dam pen illegal la putta ka isu dam gali langli tumsi council pen and UCPC alang litum sila ka do ka beta len pata ke isu dai lo bon ta non akoi li bang je ga thar pan pu bang lage manghume mi la pen ke la bang ke chini da ka lam lo je la ke thek lor pen si je ga thar sar mate la APSLC je ga thar sar ke japon fa mane ke pa phub dunji aja kong ke pe bob dunji la pen karbyang long ar rat pan ka pa pa mang hura la je ga thar sar ke Japon EPSLC along ke padun de ji fan kapaman guji fan si la so kam ke alang litum ke claim pu la ke nilitum jongdak ji la pen ke karbyang long ra tum si tamya ke chini ke nang sot je la ka do ka we je ga thar sar fan ji tu long le chojor de forest land along da lang li si kabohai dam pu la ka do ka we ke la ke kapachu bai pa me la pen ke karbyang long ara ta fan nang jong thui pe me la pen la bangke jaiga thar sar fan ning ge the tum ning ge the pa weder ji a fan si la non NGO EPSLC tu non molom dute sang sepen alang litum bidikan limpen ke claim lo kasi nilitum la bang so pu thake nilitum che don dunde la pen karbyang long ara ta tum han si ta me chuning riji la hano nang litum ta asapta la bang so lam ke nang litum ta kroi credit nang ji athema ladak ke claim tu komalo polote ba labang so irrigation ke wan komalo polote nili asabu thani tu alangli kongrongpi alangli te inut lo alangli kongrongpi komalo polote lage ake damtang lang fer long ke alangli ex president lo EPSLC long ke lapen ke alangli ke damtang MEC huchita me alangli arjab dun lo bon sita me hala alangli karjab dun huchita me
alang li fan lang ferrara ta tum reject lo kosono reject puni ligi pu alang li fan dak 1 ps wet 52 ps pen only 1 ps si alang li high chot 1 ps along si alang li fan wood pi chot kan tu ko via ps atum ke alang li fan wood pi pe na si hama dak pen li tum chini lo alang li fan ke kar lang ferrara ta tum ta reject lo dapen halabang sohut nilitum birtalong lo alang li ke la MEC election huchita me kongrong pi ke alang li BJP pen compromise tam de Guwahati lo la pen ke konon non hejong ke dam tang MP election huchita me alang li ke along constituency long dam si je kathar sar la ke hinuda lapen alang li fan perem nang ji pusi ake hai jaya kathar sar fan alang li camping ke dam lo lake nilitum le kaning je kalilo ba nilitum le ke thanta kalilo lake hala constituent along constituency long ke thanam atumsi labang sorry port ke central committee long wan no asi alang li ke BJP agent bino ha ke cheng alang li MEC ki through dun hutpen masi alang li ke BJP pen se kam claim ravoi lapen agent la son nak thak se alang li fan ke nang than bom no alang li muduram le thesta me arni alang li ke pulo kongrong pi ke nilitum agent nilitum sinang ke toy dun pon alang li tu me nang than bom no lapen alam ta hok lo alang li ke agent lo lapen non na se alang li that lang fair EPHLC pen alang li kat jui si NGO EPHLC long ke join dun when joke nilitum lang fair CC committee tum thangda kan hok ave ning ke oi ta ave la puson si lang fair rat tu man si tame alang li ke dam lo milu pusi kaning je side cái chuyện gì người làm thi tham thiệp ra rằng cái biết tung thang cái chuyện gì cả đông bao nhiêu tôi cả đó người cái puji mà cái than gì mà cái rata phan bacin kan tung nang cái đó alang li cái đam tang non hết jo EPHLC phan cái okang bu mà cái hai sản giao cái tha EPHLC cái giá đông cái okang pen akapek NGO party đông cái duna bang cái người tung lang phera ra thang kana hok ta ve athi people ma gote alang di phan a character ke honi to apran ke cheng pen da chini la si la so jok si non pini lang ferara da pen lang phelong ke claim bang khu EPHLC lo ka chi padu bang khu dan mi da kat lo dam lo mi lo si tu lo a si ni tum da alang di phan thang ku don thai ve alang ni dam lo mi lo si ta min non ke dang sot ni li ki pukang tunga bang ke alang di hola dak NGO sem EPHLC along chi pa ok de la phit alang ni tum ke claim thua bang ke aki hai sa ja ka thara phan apen ladak EPHLC long ke do an a leadership do han kaliling kalang lang elevation hai aronre ahonu akoi ki kitab la so puthak ni di bang ke alang di aki hai kongrong pi phan pimrem lo athi pipon ma polotang te pini la NGO EPHLC ke senge alang tung ka chi pu ke autonomous state hemple ka phan pusi pu ta non ke theklon non ka che char ta ma te ra ta tung ka ke theklong a bang ke only la EPHLC subject ka thar phan nang ka attack dun la si alang ni tum claim thek job a the job ka theklong non molom social media long theklong lo alang ni tum non karbie ang bong mate tribal ang bong kisung thektik la pusona pora husi alang ni tum bang ke tribal ang bong si kapachar hui mate tribal khayang bong si ron thama ke wani phancha lang tum non bor ibo ki pudung thang tuni nu sangpi rita kam sapi alang ni ke EPHLC central committee long ke dam tang women wing no secretary lo si tami alang ni ke dam tang ke ke ki sung along a hok pe ra song ja pi pusi chepak lang lo la so job alang ni so lo tum han tami penang an awareness pi lo along amai long tami so pin so tum ka che song long so lun ta che song nei so lun ta jak kong horang pi du nei pusi alang ni penang an women wing tum han ang kan pi la kar biang long pen ho dima so arat han tami ta son si than bom lo ta pinya ni ke thekam thulong mang ke alang ni tangka phancho pipon ma polo tang te alang li labang so party ke ki sung hektik apor hu la puson ke si song pleng pe la si song bom hu si alang li okang bu la si lagi mili alang li tangka join ni si labang so party long ti okang pusin ni ke akoi pinang ko athema alang li non hajong media long chipak lang lo ni
presiden ang PPD lada ke ke song long ke pule ke thimuna kali la se alang li non bang athi be ong se athi ka bonai tak athi ki ri cha la se hok pe bang la alang ni tam ka join si kidun